I man an la kipan ta ni maw. A masa in Zomi Christian Church Columbus biakinn apna hong neihsak dingin hong pai ahi Reverend Tuang Khan Kap, Pidawta Tuiphum pawlpi kemsia, Reverend Thawng Cin Tai Tho, Myanmar Christian Baptist Church, Tulsa, Oklahoma, le mipi a kuamah peuh dam maw ci-in Jesu min tawh kong muak uh hi. First of all, I would like to recognize the presence of some few special guests we have today. Reverend Tuang Khan Kap, Pastor of Pidawta Baptist Church, retired. Reverend Thawng Cin Tai Tho, Pastor of Myanmar Zomi Baptist Church, Tulsa, Oklahoma, and also the congregation. Now I will summarize the church dedication program for this event. Firstly, opening prayer. Secondly, response Bible reading. Thirdly, ribbon cutting. Fourthly, key opening ceremony. Finally, entering church building. A nihna, ei pau ngiat pi ding. Tuni a biakinn kong hon nading hun ngelnate a tomno in hong zasak ning. Nambat khatna, kipatna thungetna, nambat nihna, Lai Siangtho kidawng a simna, nambat thumna, pawi honna, tattoo phiatna maw. Nambat lina, kongtawh honna, nambat nga, mipite biakinn sungah lutna. Now I would like to call upon Reverend Dong Sian Pau to start us off with a prayer. I kipatna thungetsak dingin ah, i hun khempeuh ngaksak dingin ah, Reverend Dong Sian Pau, Jesu min tawh a sam hi pah hiang. Dear Heavenly Father, we thank you for this beautiful morning, a new day. This is the day that you have made. We will rejoice and be glad in it. Lord, we thank you for your amazing works. Thank you for your wonderful works upon our lives, Lord, even though we cannot imagine. But Lord Jesus, you already promised to us, "I will build my church." Lord, we thank you for your mighty works upon this church, oh God. Continue to bless us. Holy Spirit, be with us and lead us and guide us for this ceremony. In Jesus' mighty precious name I pray. Amen. Thank you, Pastor. I will now have Reverend Chan Chin Pau to come up and lead the Bible reading response. Lai Siangtho kidawnna mate, hong makaihsak dingin ah Reverend Chan Chin Pau Jesu min tawh a cial hi pah hang. Hehpihna tawh ka nungah hong zui un. Hih suangpi tungah ka pawlpi ka lam ding a, sihna nangawn in zo zo ngei lo ding hi. Note pai unla, mi khempeuh keima nungzui mi suaksakin, Pa min, Tapa min le Kha Siangtho min tawh tui sungah na phum un. Thank you, Pastor Thang. Next, will Reverend Tuang Khan Kap and Reverend Thawng Cin please respectfully come up to the front, and from there we will begin the ribbon cutting ceremony. Tuna phetcu phiat dingin ah, zahtakna lianpi tawh Reverend Tuang Khan Kap le Reverend Thawng Cin Jesu min tawh a sam hi pah hiang, amaute hun pia ni. Tuni-in Columbus khua a om Zomi a mi siangthote in suakta takin Pasian i biak theih nadingin, Abraham Pasian, Zomite Pasian, Zomi Christian Church Columbus a om a mi siangthote Pasian in hong piaksa, eite a dinga hong kipiakhia, hong kiluikhia a biakinn siangtho Pasian gam zaih nadingin suakta taka i zat theih nadingin Pa min, Ta min, Kha Siangtho min tawh tuni-in i hong hi. Siapa Tengel tungah lungdam mahmah hang ci i pulak nuam ing. Now, we give the key opening ceremony is Reverend Thang Cin Pau. Furthermore, our very own ZCC youth will sing the Hallelujah chorus. Tuna biakinn kong tawh honna maw, ngaihsak dina Reverend Thang Cin Pau a sam hiang. Tua khit ciangin a ban zom in a ZCC khangno pawl in a Hallelujah chorus sa, ong sa pah ding hi a, ci zom in a Jesu min tawh a cia ci pah hiang. Hallelujah Chorus hong saksak ZCC khangnote le tawng hong sak Reverend Thang Cin Pau tungah lungdam mahmah hi. I thank you both the pastor and the youth for all your efforts. And lastly, we will get entering into church building. Tuna biakinn sungah kilut thei, i vekpi in ah biakinn sungah lut thei ding hi ta hi hang. Ka gengen ding hi, ka sasa ding, hong honpa phatna sun hi lo in. Ka gengen ding hi, ka sasa ding, hong honpa phatna sun hi lo in. Ciamna kip thupha Jesu kei a, Pasian vanglian bang hong ciamsakna pa, hotkhiatna luapa Pasian leisa, Kha Siangtho a suak si a sawpsa. Ka gengen ding hi, ka sasa ding, hong honpa phatna sun hi lo in. Ka gengen ding hi, ka sasa ding, hong honpa phatna sun hi lo in. Thuman a cing a cing hi nuamna, ka mitkhan ka mu hi lianpi nuamna. Vantung mite in ka bil sungah hehpihna itna hong gen ka za. Ka gengen ding hi, ka sasa ding, hong honpa phatna sun hi lo in. Ka gengen ding hi, ka sasa ding, hong honpa phatna sun hi lo in. Thuman a cing hi, tawlnga khin hi, hong honpa sung lungnuam in ka om hi. Vilgawm nga kawmin ka ento hi, ama hoihna itna hong dim hi. Ka gengen ding hi, ka sasa ding, hong honpa phatna sun hi lo in. Ka gengen ding hi, ka sasa ding, hong honpa phatna sun hi lo in. Ka gengen ding hi, ka sasa ding, hong honpa phatna sun hi lo in. Ka gengen ding hi, ka sasa ding, hong honpa phatna sun hi lo in. Hong honpa phatna sun hi lo in. Vantung a i Pa in a hong itna hong piak Lai Siangtho sungah hong gen a, Lai Siangtho sungah thu a maipha pen Jesu in kei hong itna mah hi pen. Jesu hong it man ka nuam pha hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu hong it man ka nuam pha hi. Kei nangawn hong it hi. Amah mangngilh in ka taisan hangin, hong it lailai hi ka mangthang hangin. Jesu in hong it ken ka phawk kik a, amah ang sung ka delh kik vingveng ta. Jesu hong it man ka nuam pha hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu hong it Nopna teng tawh a mai ka mute, la khat bek sa thei ding hong kici leh, bang la ka sa zaw diam hi lo a dang. Jesu in kei hong it pian dang lua sa. Jesu hong it man ka nuam pha hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu hong it man ka nuam pha hi. Kei hong it hi. Tuni-in ah Pasian in a phuhsa Zomi Christian Church Columbus pawlpi ama biakbuk thak hong guan i biakpa Pasian tu le a tawntungin minthanna, pahtawina, vangliatna khempeuh tang tawntung ta hen. Lungdam mahmah ung ci-in ah masa in ah hong ko nuam ung. Zin le lengte maitang pulakna masa in ah hong nei nuam ing in ah, a gamla pen pan a hong zin Reverend Tuang Khan Kap na hehpihna tawh nong ding zo pak ding hiam? Amah pen Kawlgam panin ah hong zin hi in ah, Pidawta Tuiphum pawlpi ah kum 40 val bang Pasian na semin, mi kimin a i theih ding Zomi Baptist Church Convention, ZBC ah tam nih sung lutangpi hong sepsak ngei i siapa hi. Zomite i muan i suan i pahtak siapa hi ci-in ah masa in ah mipite theih dingin ah gen nuam ing. Tua ciangin ah zin mangpi khat mah hi. Sia Ci Cin, Reverend Thawng Cin Tai Thur hehpihna tawh nong ding zo diam? Lungdam hi. Amah pen Myanmar Zomi Baptist Church, Tulsa, Oklahoma pan hi in ah, pawlpi kem siapipa hi. Amah zong inn lam a om lai in ah ZBC mah, AGS tam nih sung tawntung Zomi le Pasian gam le minam a dingin ama pang ngei i siapa, i muan i suan i siapipa khat hi ci-in ah mipi theihtheih dingin ah tangko nuam ing. Tua tak ciangin ah a banzom in ah a nuai lam panin ah panto ni in ah, Florida panin ah Reverend Do Sian Pau hehpihna tawh nong dingto zo pak diam? Amah pen Burmese AG Church, Hollywood, Florida panin ah Pasian nasem a pastor pa uh hi ci-in hong theisak nuam ing. Tua ciang ka pu, ka pa i pa i a tupa pa hi ci-in hong theisak nuam ing. Tak ciangin ah panto a, tunglam a kahto leuleu ni in ah, Kentucky, Bowling Green panin ah Reverend Zam Suan Mung le a lawmte hehpihna tawh nong dingto zo pak uh diam? Lungdam hi. Sia Mungpi zong Zomi Myanmar Baptist Church pastor hi in ah, Bowling Green ah tun pawlpi mi 200 val a makai, Pasian i zatsak siapa hi ci-in hong theisak nuam ing. Ciang a tunglam ah kah toto lehang, Washington DC, Washington DC i kumpipa Obama i khua pana hong pai Pa Thawng te nupa le a lawmte teng hehpihna tawh nong dingto zo diam? Lungdam hi, na tu kik un. Pa Thawng pen a thei nai lo citciat i om khak leh, amah pen pak leng tangval mel mahmah lai in ah, ahi hangin ah kum 60 pha khin hi maw. In ah Doctor Vum Son, ei Zomi sungah i muan i suan hong nusia khin Doctor Vum Son i a naupa hi ci-in ah a thei nai lote a deuh hong pulak nuam ing. Tua ciang Buffalo, New York panin ah Peter le Siamah Ngai Zen te nupa hehpihna tawh nong ding zo zo diam? Lungdam hi. Tua ciang ah New York City, New York ci zong amah tuamtuam om in ah, a New York City cih khat na om leuleu in ah, tua sungah ka nu le ka u Mung a zong a Sian Muan a thum in ah nong ding zo pak uh diam? Na omna uh panin ah. Lungdam hi, na tu kik un. Tua lo pen hong nungtun khawng i om kha hiam, khuadang panin ah? State dang pan om pak kha, na khut hong lam dih vo. I mangngilh om khak le maw? Om nawn lo maw taw. Ua Nashville panin ah, Nashville Kuslet Tang Sawm Ang hong dingto dih o. Amah Hong Kong mentate mah bangin ah lungdam mahmah hi. Aw, tua le Indiana panin ah a Cia Lang le ahi zongin ah a nupa un maw. Tua le Nashville mah pana hong zin pak ahi a Nu Kimte innkuan. Aw, a nung lam in le mai lam in a tu e. State dang pan om nawn kei maw taw? Om nawn lo maw? Now I would like to introduce Doctor Slacy and his wonderful wife. Would you please stand up? All right. Thank you very much. Doctor Tracy is the director and the owner of ETSS in Columbus, Ohio. Thank you for coming and enjoy this church dedication service with us. Thank you. God bless you. And Mister Charlie Nichols and Missus Carol Myers from First Community Church in Columbus, Ohio. Would you please stand up? Right, thank you very much. Please have a seat. Thank you for coming and being with us today. And now, Jimmy and Brittany from ETSS, would you please stand up? Yes. They are our special teachers from our after-school program we have for the Burmese community in Columbus, Ohio. Thank you for being with us today. I mikangte kua teng om lai a? Tim Murphy, please, would you please stand up? And his friend, and, pardon me, I forgot your name, but would you please stand up? I mean, Tim's friend. All right, thank you for coming today. Thank you very much. Nang om nawn kei maw taw? Oh, okay. Ni hao. Would you please stand up? I would like to introduce you to people. Thank you for coming today. ပြီးတော့ အဖိုးနဲ့အဖွား ကျွန်တော်တို့ အဖိုးနဲ့အဖွားနော် သူတို့က တက်တာ 25 ကျော်ကျော်လေးပဲ ရှိပါသေးတယ်။ အဖိုး ဘတောင်းတင်နဲ့ အဖွား နော်ထားရာ ဒီနေ့ ကျွန်တော်တို့ ဘုရား ဗိမာန်တော်သစ် ဖွင့်ပွဲမှာ လာရောက်အားပေး ပါဝင်တဲ့အတွက်ကြောင့် ကျွန်တော် အသင်းတော်ကိုယ်စား အထူးကျေးဇူးတင်ရှိကြောင်း ပြောကြားလိုပါတယ်။ ဘုရားရှင် ကောင်းချီးပေးပါစေ။ ပြီးတော့ ကျွန်တော်တို့ ထလျန်းတို့ လင်မယားနဲ့ ကိုပါနင်း ခဏလောက် မတ်တတ်ရပ်ပေးပါလို့။ သူတို့သုံးယောက်တော့ ဟိုးအဝေးကနေ မဟုတ်ဘူး။ ကျွန်တော်တို့ Columbus မှာရှိတဲ့ Emmanuel Chin Baptist Church ကနေ သူတို့ အသင်းတော်လူကြီးတွေ ဖြစ်ပါတယ်လို့။ ဒီနေ့ ကျွန်တော်တို့ ဗိမာန်တော်သစ် ဖွင့်ပွဲမှာ လာရောက်အားပေးတဲ့အတွက်ကြောင့် အထူးကျေးဇူးတင်ရှိကြောင်း ကျွန်တော် အသင်းတော်ကိုယ်စား ပြောကြားလိုပါတယ်။ ကျန်က ဆရာပေါက်လည်း ဆရာမနူစုံ အကြည့်မှုလို့ စောတဲ့နဲ့ ပညာတော် နုံတင်ဇော်တရား။ ဘုံနမမဟေ တော်လို့ ကမန်းခါကောမီယမ် ပခဲကလိုက်စဲ ပခဲတနူပါ အလိုက်စဲ ပညာတော် နင်းဒီ ပခဲလည်း နလူ ဘုံနမမဟေ Tuni na hih bangin a tha nong piak man lungdam mahmah hi ci pawlpi tangin a lungdam ko ko ung. Tua lo om pak hiam? Om nawn lo maw? Lungdam mahmah hi. Tuni na hih bangin a mi a ding a cihtakpi ahi lo hangin a ZCC Columbus pawlpi in a kingen zo lo, a kiteh zo lo Topa tungah ka lungdam ni uh in a, u le nau kawm a peuhte, sak pan khang pan hong pai in a, veng le paam pan hong pai in a, nong lungdampih man uh in a ka lung uh dam mahmah hi. Ci in a lungdam hong ko phapha ung. Den ciang hun man khit tak ciangin a, pawlpi vaihawm ahi, nitak an, sun an kuang um khopnate nong nekpih a nong lungdampih ding uh zong kong ngen nuam hi. I would like to make another announcement. As soon as we finish the church dedication service here, and the lunch will be provided. This will be upstairs. So please go straight upstairs as soon as the service is done. Thank you very much. Tuni sun a nek le dawn hong piakhia, vok luang khat hong piakhia, New York a om ka nu le ka sanggamte i hanciamna hi in a, amau tawh lungdam i kohna in a khatvei i khut beng lai ni. Bek tham lo in a ZCC Columbus pawlpi upate zong bang le bang le Pasian hong piak i biakinn thak i lungdam lahna in a bawng khatpi khat maw, amau hong vaihawm ahih manin a pawlpi upate tungah i lungdam kohna in a khatvei khut beng lai ni. Tuni a nek le dawn, meh ahi zong, buh si ahi zong in a kisam bangbang hong bawlsak, hong huansakte ahi zong in a, den ciang an kuang luisak hong sensak dingte khempeuh tungah lungdam i lahna in a khatvei khut beng lai ni. Kei kong ngen ning, tu dah teng hinte, lungdam mahmah hi. Na kimu thei lo hang, na kilawn thei lo hang, kei hong hung panpih den khat om ve maw? Lailung in ka gel ngam lo, tongdam zong ka piak ngam lo. Topa thupha deltak ka sang ta. Sianmangpa zalin melmuh sau limin hong lang e. man, lungdamna zaina nong awi ning e. Hong leng aw vanlau kha, hong khawl aw vanmite, tua lenna Bethel hong suak hen aw. Thupha a kisanna, thupha a kihawmna, Zion minthang a kilawhden nadingin. Zion Mangpa zalin, melmu sau limin hong lang e. Zion pa zalin, nuamin lam bangin pak hang e. Lungdei teng li bang cinna, Zion pa zalin hong zun man, lungdamna zaina nong awi ing e. Hong leng aw vanlau kha, hong khawl aw vanmite, tua lenna Bethel hong suak hen aw. Thupha a kisanna, thupha a kihawmna, Zion minthang a kilawhden nadingin. Zion Mangpa zalin, melmu sau limin hong lang e. Zion pa zalin, nuamin lam bangin pak hang e. Lungdei teng li bang cinna, Zion pa zalin hong zun man, lungdamna zaina nong awi ning e. Lungdamna zaina nong awi ning e. Lungdampihna lai. Topa Pasian in Zomi Christian Church Columbus pawlpi mite in biakpiakna, laisinna, lasinna le gualnopna a tuamtuamte zat theih nadingin hih biakinnpi letsonga hong piakna hangin Burmese Christian Fellowship Columbus in zong Pasian min note tawh phatkhawmin lungdampihna lai kong puak uh hi. Na sunmangte uh a ban a banin Topa mah in hong tangtunpih ding hi. Halleluiah. Signed, Reverend Dr. Tung Za Pau, Lead Pastor. Date, December 27, 2014. Appreciation notes. God has give blessing for the Zomi Christian Church Columbus in this worship center, study center, where you will practice some kind of amusement and happy occasion. We, the Burmese Christian Fellowship Columbus, also appreciate and we also thank God in your occasion. The God who started good things in your life in the church will fulfill your vision, your missions, and your objects one after another. Hallelujah. Signed by Reverend Dr. Tung Za Pau, Lead Pastor, Burmese Christian Fellowship Columbus, dated December 27, 2014. Let us pray together. Topa Pasian, A phathuai Pasian na hih manin na min siangtho kong phat uh hi. Vantung mianpite in ah siangtho hi, siangtho hi, siangtho hi ci-in tawlnga loin na min siangtho hong phat mah bangin tuni-in zong nangma min kong phat uh hi. Na mite nong it manin note pai kawikawi unla, mi khempeuh ka nungzui suaksak in, Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh tui sungah na phum un. Kong hilh thute leimong dongah na hilh un, ci-in ah thusawlna zui-in Zomite in ah Kawlgam pan ahi zongin ka omna nau ah na min siangtho phatin nangmah kong bia uh hi. Hih biakinnpi thupha hong piaksak in. Pastor pa ahi zongin, pawlpi makaite, nu makaite, khangno makai, Sunday school sia siamahte, mission department ahi zongin department tuamtuam makaite in ah Topa Pasian na maitang hong zong a, nisimin ah nangma tungah ki-apin lungdam koh biakpiakna, thungetna, a siangtho nuntakna hanciam to a, mission nasepnate ah zong Topa muibun a om theihna thupha hong pia in. Biakinnpi thupha hong piaksak in, a kemkhoite thupha hong piaksak in. Ngaihsutna tuamtuam a puapan lut ciangin zong Topa nangmah mah hong dong a, nangma tungah kiko a, Kha Siangtho lamlahna telcian a, lampi man a tot theih nading uh thu ngetsak hi ung. Lungsim tamkham a lungleng khuangaite, a dah a kap a tau a maute, cihnang thei lote in ah nang kiang kiko ciangin hong dawng inla, Topa Pasian suahtakna piaksak in. Leipilna a zong na tanu na tapate in ah pilna siamna a zon uh ciang tua phatna piaksak in. Nasep silbawl a zon uh ciang Topa Pasian nangman a aw na za in. Tanu ngek tapa ngek hong nong piak ciangin ah zong nangma piaksa letsongte phawk a, a lungdam siam mite hong hisak in. Lai Siangtho sim a, thungetna nuamsa a, gospel tangkona nuamsa in, lasaknate nuamsa in, Topa Pasian nangma maitan a hong zong den na tanu tapate hong hisak in. A hunte uh a nite uh zang siam a, metbawl siam a, pungsak a, minam dangte tungah zong nong itna thu hong tangko theisak ta in. Lungdam ung Topa, na hehpihna phat hi ung. Mihing muk le kam tawh kong nget theih lohte zong nang hong pia behlap lai ta in. Sihna pan thotho Jesu min suang ki-ap ung Pa Pasian. Amen. Pastor pa na sansak uh leh. Tuni-in i lamet loh hi loin i lametna sangin Topa'n hong ompih zaw a, hih Columbus khuasung lianah amah i biak theih i pai theih nadingin Topa'n inn pha lo pha hong pia in, innpi lopi hong pia in, tuni-in ei teng kikaikhawmin ama min i phatkhop bek tham loin biakinn thak, lungdam kohna, biakinn thak apna nei thei i hih manin Pasian in minthanna ngah ta hen. Tuni-in i sianu zong a gim a tawl, ko zin le leng teng a dingin a kipeisuk a kipeitohna teng tawh tuzan zong ihmut thei lo a lungam hi-in hong pai zo in zong um khol kei mah ing in, a kuamah peuh in thungetna ah phawk tek lehang cih hih panin ah hong theisak nuam ing. Tunin nong ngaihsutpih ding uh, a dang i gen khempeuh ahih leh zong mangngilh pah lel ding i hih manin, biakinn kong hon pawi cih hi-in, dena naupang teng in suakta takin la kisa in diang ngeingai ung cih a gol uh teh a ciapteh theih ding tua hi. Khualgam a teng in ah mawtaw tawh ka pai uh leh gim mahmah ung in cih a dang teng zong kimangngilh pah pai manin, i phawk tinten dingin ah hunzangpa in bang gen hiam cih ka gen khempeuh zong na mangngilh nop uh leh zong mangngilh lel phial unla, nong phawksak ding un ah hong eng mahmah ung. Tuni-a i gen khempeuh i tun a i tun kei zongin, khuala khempeuh in inntek pawlpite hong eng mahmah ung cih nong theihsak ding uh a masa in deih ing. Hih i ki-en theih nadingin kimawk en thei hi loin, mi en ding ciang khat dinmun ah i om theih nadingin ah a nungta Pasian lungsim takpi tawh i zon kei leh, a nungta Pasian tawh i nuntak khop ciang bekin mi en ding dinmun ah Topa'n hong lamsang ahih manin, inntek pawlpite na upna na muanna uh, na kipiakna uh, a nungta Pasian zonpi in zongin amah pom tintenin na omna hangun tunin a gah mu-in a gah ne i hih manin, note inntek pawlpite hong ompih a nungta Pasian in minthanna ngah ta hen. Jeremiah Lai Siangtho sung a lian 29, a neu 13 hong sim masa ning. Jeremiah 29, a neu 13. Note in kei nong zong ding uh a, na lungsim khempeuh uh tawh nong zon uh ciangin nong mu ding uh hi. Na lungsim khempeuh uh tawh nong zon uh ciangin nong mu ding uh hi. I sim Topa kammal i tan ciat dingin i biak Pasian in thupha hong piaksak ta hen. Tunin US leitangah pawlpi tampi tak ei mi sungah kiom khin hi. Biakinn nei lian cih zong tam kiza nai het lo a, biakinn deih i vek khuazanga biakinn kideih hi. Ko Tulsa bangah a pawlpi in ci lehang, ei mi ka tam mahmah bang ngunah hong mawhsak kei unla, a pawlpi in 14 bek kipha ta kha ding hi. Tunai-a a piang a om thak om a ka theih loh a om kei leh 14 bang om in um ing in. Tua sungah pawlpi gol mahmah zong om in, pawlpi neu mahmah zong om hi. Ko bang a laihawl pawl hi-in, ko pawlpi, ko le ko nuam ka kisak uh hang, pawlpi gol mahmahte i pawlmi kikhawm lo zah khawng a pha pan ding hi ung. Hon khat pen gol lo mahmah in, amau a a kikhawm lo zah khawng bang bek ko a pha hi ung. Tua kawmkalah ko a kikhawm lo zah sanga a tawmzaw phial mawk zong pawlpi om hi. Ka cihte kua pi muh ni cihna hi loin, kua neu muh ni cihna hi loin, pawlpi a gol a neu om in ah ei mi sungah khua tuamtuam ah zong kiom tekin, biakinn deih nai lo pawlpi khat beek om lo citciat ahi ve. Hih santak a tangvalte zi nei nai lo om in, a deih nai lo om nai ve vua. A deih mahmah ngah zo nai lo i om mah bangin, a deih nai lo zong om nai ve vua. Ngap nai mahmah kha ngei. A ci kiuhkeuh om. Tua tawh kibang lo hi. Khristian ci-in tapidaw ci-in ah inn nih inn thum bek i pha zongin ah biakinn kideih ahi ve. Kinei kim zo peuhmah lo hi. Ko bang 2008 kum June kha in ah pawlpi na kipan ung a, Myanmar Zomi Baptist Church ci-in thu zong kingen pah tenten kei sam napi-in bang kisam ka hi uh hiam? I sim Topa kammal Jeremiah a lian 29 a neu 13na danin ah, lungsim takpi tawh Topa zong zo lo ka hi uh tam? Pasian mawhsakna hi loin ko le ko ka ki-ettel theih nadingun ah, no dinmun le Topa kammal ka etkak takteh ko biakinn tu dong nei nai lo hi ung. A ging thu in ci lehang no ngetza a ging sang ko ngetza a ging tamzaw ding hi. A ngen mimal ci leng no sangin ko zong tamzaw kha ding hi ung. Ahi hang Topan biakinn hong pia nai lo a, mi pangbel a kikhawm hi-in mi kikhop nop loh hun, Mangkangte tawlngak nop hun, a zing kikhop uh leh a nitak kikhop uh kikal a ei kikaikhawm lunglungin, zin khualgam pan lengla bang i neih takteh, deihtaka i gen ding la gen ngam lo. I zinpan hun sawtpi hong zang mawk le i Mangkangte hong tung man kha le maw ci-in, ko pawlpi siate pen dipkua kisa pukpuk pukpuk a na kisai kei. Tua kawmkal a pawlpi upa khat teci pang nuam hong ding lianin, teci pan khuan pia kei lehang a tulsa paizia hi-in, pawl dang bangah hong nusia ngam phial mawk ding om in. Tua pen a kiciangtan hunah kikhawm in. Tun hih Santa Columbus ah ei teng bangzah in hampha i hiam? Ei biakinn ah ei kikhawm a limna pen inn lamah thei het lo hi ve. I pu i pate lamsa biakinn ah nungzui a piangthak tawh piangthak lo tawh biakinn tung hethat. Kikhawm in ban baih ciah baih ding hi lel. Man hak ciah hak i theih tua bek ahi ve. I buaipih mahmah om lo. Hih santak a ko bang ka khangnote uh pen sun ka kikhop ding uh teh, gun lei khau kai ding mah banga zang sawmsawm kai kei uh ahi ve. Nupite puan bugan ding mah bangin ah siamkhau khung mah bangin ah buai kei. Kikhop man ci a dang teng pen ciah vingveng in, khangno makai teng pen hih santak van senga ni tum kei. Tun tua hamsatna le a nuam lo tua teng a thuak lo dingin suahtakna hih Columbus khua a teng Zomi Christian Church te Topan thupha hong pia ahih manin na hamphatna uh na mangngilh uh leh Topan hong tawtolhsak tektek ding hi. I zong i tapidaw nuntakna ah i zawngkhal hun le i thahat hun om a, gulneng mah bangin a taw i tun hun om a, kah lei a kah mah bangin a dawn ah i kah toh hun om a, a leuleu in inntek pawlpite hih ciang hong lausan Topa min i phat den ding tua leiba hong nusiat nuam hi. Tua kawmkal ah i thu pen note pai unla keima nungzuite na suahsak khit tak uh teh, Pa min, Ta min, Kha Siangtho min tawh tui na phum un. Sawlpina kici Lai Siangtho sungah vai lianpi takin ei Khristian ta dinga hong kivaikha, hong kisawl Topa kammal hong hi. I thubulphuh in note pai, note pai unla va lal kawikawi un ci lo ahi. Note pai unla mi khempeuh Jesu Khazih i nungzuite i suahsak khit tak teh, Pa min, Ta min, Kha Siangtho min tawh tui phumna pia ding, nungzui suaksak ding. I kihilh nang hi. A nungta Jesu Khazih lungdamna thu i kihilh nang hi. Tapidaw nuntakna i pianthak khit tak teh i picin nadingin ah i kipattah nading mun hi. Tua dingin i zat theih kei leh Mangkangte biakinn tampi tak midangte biakinn a suah khak mah bangin, tuni-in ei biakinn zong midang biakinn a suak thei lai ding thu hi. Zum-inn lui khat ei a dingin biakinn a suah mah bangin, ei biakinn zong zum thak ding zong suak thei hi. Tua ahih manin ute naute, i pawlpi, i thubulphuh lian, i mawhpuak, i mangngilh loh nadingin hong phawksak nuam ing. Mangngilh dingin bel hong lamen keng. Ahi hang mihing i hihna tawh kizo in kimangngilh thei hi. Tu laitak i dinmun lian pen Topan thupha hong pia in, note in kei nong zong ding uh a, na lungsim khempeuh uh tawh nong zon uh teh, nong zon ciang bek un, na lungsim uh themkhat tawh nong zon uh teh ci lo. Lungsim khempeuh tawh Topa i zon tak teh mu. Tua i muh tak ciangin ah gah hoih gah pha Topa in tuni bangin hong gah. David kumpipa in Kumpite Masa a lian 5 sung en le hang, a mai deuh ah zong om in, 5 panin ah 1 pan, 5 a neu 1 pan 7 sung en le hang, Solomon kumpipa biakinn lam nop a kithawina Lai Siangtho sungah mu thei hi. Topan a phalte in biakinn neih khuan om bek a, Topa thu lo in ah vai kihawm het lo. Kumpite, a masa Kumpite sungah David kumpipan biakinn a lam nop hangin, gal hangin hatin, gal zo in, Topan siangtho lo lua lawmlawm sa ahih manin, David kumpipa inn lam khuan na pia lo a, a tapa Solomon hun tak teh Topan inn lam khuan na na pia pan. Hiram kumpipa in lungkimpih in, lungdampih in, a kitho teh, a kipanpih tak uh teh, biakinnpi khat a tomin gen to le, a lam zo hi pan. A hau hang, ama gam sunga om sing le suang tawh pi lam ding a pianzawh nadingin mundanga kumpite tawh kamkumin suangsek ding, suangkai ding, singat ding, singphuk ding, singsui ding, van kaikhawm ding, a lo tama a 10000, 10000, a 7,000, a 8,000 in a lom a tangin ah a vaihawm tak uh teh, tua gamlaka na hamsemte bek ahi lo, ama kumpi nuai-a thunei ulian makai a 3,000 val bangin ah kikhung kei in deihtaka sep uh teh vai a hawm zo pan hi bek hi. Tunin ute naute, Sia Paupi Guak i lamzawh ding inn hi lo hi. Sia Paupite innkuan bek i patzawh ding inn hi lo hi. Hih santakah Columbus khua a om Zomi Christian Church buppi in takheh ci-in thu ngen het kei leuteh hih biakinnpi a piang zo ding tuan hi lo hi. Mihingte in khat veivei hamphatna i ngah tak ciangin ei hihna sakha thei-in, ei hatna sakha thei-in Topa tawh kigamla thei zelzel hi hang. Tuni-in Topa tawh kinai nadinga i zat kei a, kigamlat zawk nadinga i zat leh Topa minthang zo lo dinga, Pasian gam zai zo lo ding hi. No teng i dinmunah Pasian gam le ama dikna na zong masa un. Lai Siangtho Khuptopa i lehdan zi lian zui inah, tulai in a belaih le a pil a siam tampi om i om teh, i kammal zat zong a tuamtuam i Lai Siangtho sungah zong om inah, Khuptopa i teina lian zui in ci lehang, Pasian gam le ama dikna zong masa un. Na zon uh leh tua na khempeuh a hong pia thuah ding hi. No tengin Pasian gam le ama dikna na zon masak tak uh teh, hih santakah Topa dikna na zonna uh tungtawnin no kisapna a bantakin na veina tak uah hong kai ngeingai a, a bak gol penpen Topa in hih biakinnpi hong pia hi cih kei kong muhsakna hi. Topa dikna zong masa kei unla, sushi sai hoih zong masa le uh cin, ahih kei leh An sai thaman tamna zong masa in Sani nipi off day ngah loin na kuan hethat leucin. Ahi kei leh Columbus ah thaman tawm lua mahmah in ci-in Amarillo sasai ah nai khat 14 a kipan dingin na kinilmang leucin. Mangkam siam a kamphen thei, Sia Paupite, Sia Tungpaute bek nusia mawk leucin. Hih biakinn eite adingin hong kiakhia lo ding hi. Na omna mun panun Topa hoihna a dikna na na zon masak tinten tak uh teh Topan a dang khempeuh hong pia thuah a, hih ciang hong tun ahih manin i biak Pasian in minthanna ngah ta hen. Lungsim takpi tawh i zon tak ciangin hong nusia lo, eite kisapna khempeuh hong dim. Tunin a biahang Pasian, Zomite Pasian, eite Pasian in gualzawhna ngah tawntung ta hen. Tua bek tham loin ama minthan nadingin, a gamzaih nadingin mi khempeuh amah honpa gumpa sangte a suah theih nadingin Topan eite hong zat nadingin ah i pansan hong hisak ta hen. A kilamdang ngei het lo i biak Pasian hi veve napi-in, i inn lam biakinn kong hon le tulai biakinn kong hon kilamdang a, biakinn kong hon a a pai ding a, thungen ding, thupha pia ding a, a kisam veve a pai Thawng Khan Cin la Thawng Khan Cin mah ka UN min bel nam tuamsak liap lua pingin. Ka nu le ka pa phuah ka min le UN min. No refugee ci-in India le Malay pana hong paiten min taktak le UN min na neih tak uh teh na mai uh a tung ko pawl zong hong lawh gawpin kei zong UN min nei kai ve. A nawngsa nu bang peuhmah in lo pak thei loin khial kha leng ci-in lau lai. Lo semsem thei lo a patausa khuadam tawh. Kei la keimah, biakinn la biakinn mah. Pasian la kilamdang peuhmah lo. Ahi hang a kilamdang bang om hiam ute naute hih munah? I hamphatna koi pan hong pai hiam? Van pana hong pai hamphatna in i nuntakna hong kilamdangsak a, i biakinn kong hon hong kilamdangsak hi. Khat hong gen leng ka upat lam bel na theihsa uh hi le laihtakte kisuan om kei in, 60 kum in ah Tedim a CMBC Khup Memorial Baptist Church a kihon Khup Jubilee lai-in ah kei om in. Tua in neu pian in, tulai a te dan a, tulai naupang hi ciacia te dan a, a kimaingal gawp hi loin a kithumang mahmah hun ahih manin, Jubilee pen bawn a tualpi a kibawl in biakinn kong hong ding ci-in paito in, Sia Vial nang hong tung nai lo kici. Lasa ding teng pen tua lai-a khedapte walking shoes a nip neuhneuh a nuam mahmahte hi het loin, khuai-a makaite taih khedap cin boot a nei uh leh khedap tawh nuai-a siktang sakol khekhap taw a kithuah dan a kithuah boot ngawng tungpite a puak luapluapte a nei uh leh a nasia penpen. Puan khedap daih hi in a sawp ciang uh a sang pana leikang lau in tua tawh pak liklek a a zut uh tua pen tua hun lai-a tangval khuai-a group-te i kizep zia. Lau mahmah, lut nai lo ding naupangte kici. Ding kei, lut nuam mahmah, lut ngam lo. Lasate lut masa ding ci deihtak hong kituan cil ngingei in lut in. Biakinn kong hon pawi ka kihel masak penpen 60 kum hi. Tun tu hun takte biakinn kong hon pawi ci-in Hallelujah chorus kisa in, i naupangte zong la kiphu tultul cih la om se lo. Lasa ding teng hong lehngat un la ci. Hong awn un cih zong kul se lo tulai khangnote. Sia Paupi tawh, Sia Kappu tawh ko teng thum kiphungzisak pian, kisiampisak pian in kang lingliang a hong pai in no hong awn diamdiam in. A sung lut gamlum hehu cih la om se lo. I nisim nuntakna bawnghon, ganhon banga a kiphu kei kawmkalah Topan hong lam sangin, i nuntakna hong dom sangin, hih ciang dinmunah i nisim nuntakna om lak sang banah i tapidaw nuntakna hong lam sang kanin, khangnote lasakna, aw tawh Pasian phatna, i biakpiak zia pen leitungah kua eng tuan ding i hiam, ci-in Topan hong lamsang hi. Pasian in minthanna ngah ta hen. Ko neu lai zong hi nawn khol kei in, ko kitangvalsak ciangciang in ah, tua i cih takteh hih san tak bangah Maryland panin Pa Thawngte pawl tawh ko ka kum uh kibang pian ci leng, kei bang bel ka moi zaw pian tam maw? Tuan mawk. Tua hun lai in ah Tedim ah lamakai lasak a nuam ding ci-in khangnote in hanciam in, electric guitar kici lian in, a san nih le a vom khat kinei lenlan ahi ve. A vom pen zang 4 bek hi in, a kitum lian takteh teeksia teng hon khat a bil uh kheng ngaungau kei, inn tungte in zan thapai a zam a tum uh tawh kibang hi ci. Thuak zo mahmah loin papi pawlkhat in, na guitar-te uh ngaih thei lua mahmah in, hi thei hi leh hua a vom penpen bang hua deuh veng aw a ci nangawn a om ahi ve. Guitar vom hua bang a om ahi ve. Tuhun takteh a khangnote mah in guitar tum kei leh i teeksiate in zong la pan thei lo, sa thei lo. Tua zah in hong kilamsang to hi. Khuang le sialki bek tawh la i pat viauviau laitak panin ah tapidaw nuntakna i kihei takteh, i kipuah ding tampi a om pen ei le i kipuah zawh loh laitakin i biak Pasian in hong puah in ah hih ciang hong tun ahih manin, hih ciang hong tun Pasian in minthanna ngah ta hen. Late Lai Siangtho sungah a lian sawm le nambat 127na ah, Late nambat 127na ah, Pasian in inn lam kei leh a lamte lamna a mawkna hi. Pasian in kulhpi khuakulh cing kei leh a cingte cinna a mawkna hi, a cih pen Topa kammal hi in man mahmah ahih manin, tuni-in ute naute, biakinn i neih khit takteh i cin, ei bek thatang suangin i cin leh cing zo lo ding hi hang. I kep hangin i thatang tawh i kep leh kem zo lo ding hi hang. Pawlpi upa teng zan hakin inn lam daravuan sepin, longchong yi sepin sem lehang, a yan mi tatte zan hahin i hah hang, hih biakinn pen mihing kep zawh ding hi lo a, Topan hong kepsak nang lungsim takpi tawh amah a zong khin a mi siangthote in Topa i ap theih tangtang ding tua hong phawksak nuam hi. Khuakulhpi i cin hangin ei guakin i cin leh cing zo lo ding hi hang. Topa tawh i cin khop ding kisam hi. Ute naute, hih santakah tu laitakin ah, a deuhdeuh in ah hih santakah a tamzaw ci ni, na vek uh bel ci ngam khang in. Pidawta pan bang na hi ve ua. I siapan inn lamah pension la khin. A kum 40 bang pawlpi ah a sepna sungah a nuam a tuah le a hamsa a tuah tampi om ding hi. A baih tawh a hamsa tawh a manpha le a manpha het lo tampi a tuah om ding hi. I hun pai to zanzan kei sam in a hiang. Mi biakinn hi loin ei biakinn hi lel ahih takteh nai a cin nop le cing lel hen. Ka nai, nitak nai 7 van leng ka lap nak leh. Ei biakinn hi mawk ahih takteh i siapa bang tua a tam sung teng ama sep le ama gen le hong hilh ding pen a neih hon khat om ding hi. A neih na lak khak kei uh leh no a sum ding hi uh teh. Kum 40 val bang Pasian na a sepna ah khat ah Pasian ompihna bang ci lehang ngah i hiam? A cilin a siate uh zong AB, AB, AB mah ci un kikhen uh inah bel pawl nih a pawlpi khat a ding kei sam uh. A sawt lo a pawlpi tuamtuak ma hong om lel hi. Tuni dong kong mai etna a Pidawtate kong phatna hi lo hi, a taktak. Bang ciangin Pidawta Topan thupha hong pia a, hong piak thupha hong makaih dingin i siapa om a, Topan i bangci thunget teh tuni dong hong ompih hiam cihleh, khualu le khuataw ah biakinn lui le biakinn thak na nei uh pen, ko a tuam no a tuam tuni dong kici loin a kum tampi tak pawlpi khatah na din theihna uh Topa vanzat a makaipi i siapa bang tentanah gupkhiatna thu na gensak kei le lunla a gen ding pen nipi khuavak nite hong pai in cin. A piangthaksa teng a omsa pawlpi bangci kep leng bangci a, a bangci pawlpite hong bangci thei a, a bangci bang i cihteh bangci i hiam? Tua pen dinsa zong hi se lo dingin he tukhawm dingin tutsa inah i kiphatna la hi loin, i kigensiatna la hi loin, inn lama sia sem ngei la khat beek om lo uh cina, pawlpi upa sem ngei khat beek la om lo uh cina, khangno makai na sep theih ding hun tak uh tawh Malaysia lamah UN delh ding le sum thalawh dinga, ta inn to ding le ta inn lam ding, mawtaw lei dinga Malay pai hon mawk na hi uh teh, tua pen na kisap uh tampi om ding hi. Na nei uh Jesu Khazih gol mahmah ahih manin tua pen Pasian mai le no teng mai-ah tunin zahtakna hong pia ing. Ahi zongin mihingten i theih loh tata ei a thei kisa khinkhian i hih manin pawlpi kalsuan zia, US i tun lenlan pongmawk hang, US pawlpi a ei a kihel hi loin ei teng mah hi lai i hih manin i inn lam pawlpi kalsuan zia pen siapa tung panin tutungin tampi na na gukkhiat ding uh kisam ding hi. Dollar ngen kei un, hong tung cil hi in, Japan sum bel a zak loh kalin nei kha in cin. A lusuk kala a gen sepa kei maw? Dollar ngen kei un la, pawlpi kalsuan zia na ngen un. Ei a dingin a manpha tampi hong keng kha ding hi. Tua ahih manin ute naute, i gen nop tam mahmah in, ei biakinn ahi ta teu zongin, i sun a nin hong ngakin hong khing kei le zong, a ei a sem lo teng mah in a sem a gimte mawhsak nuam lai kha mawk ding i hih teh, i tapidaw nuntakna panin hong paupau leng pial kha ding i hih manin thungetna nei ni in. Hih ciang Topan hong tun lungdam i koh ding le mailamah i biakinn Topan hong kepsak bek hi loin a manpha i zat theih nang tua thungetna kisam mahmah ding hi. Hong eng ung cihte tua kong gen teng ko hong eng. Khuasung panin hiah Pakhente ahi zongin, Siamah Ngaizente, Doctor Paute, no teng ko khempeuh in hong eng. Tennessee pana hong paite zong hong eng. Hong en man vua tuni a biakinn kong hon pawi hong sim uh hi zen ahi ve. I en lohte kiangah i hawh ngei lohpi. Eng i hih manin hong kisap takteh ki-angtang mahmah a, gimpi tawlpi a i lawm i gual teng hong pai hi. Tua kong en theihna dinmun uh pen na lungsim takpi uh tawh Topa na zong na hih manun na ngah uh a gah ko hong eng hi uh. Ko biakinn nei nai lo tengin zong ka neih zawh nadingun thu nong ngetpih ding uh hong cial nuam hi. Hih bang neih zawh nadingin ko khua bangah a teng 10 tawh zong a hamsa ding thu hi. Tuate no kithutuakin hampha hi uh teh. Ko zong biakinn zong kei neu deuh a ci tawh ka innkuanpih teng a sun a zan kikhoppih ning a ci lo tata in biakinn neu lua cin i lei ding ut lo lai. Kithutuah lohna a piankhak ding lau in kilei lo kikhahsuah. Teng 6 val man khat a ci tengin tua zawh a kizuak khit, mi khut sung a tun khit takte, tua in leita hoh le hang hoh ci lai maw. Tua hi le ci in a golzaw deuh khat a bit mahmah, a veng vua zong lung a lungchung mahmah, Red River kici ei mite a tamzaw i omna veng panin ah minit 15 pan 17 bang kipai in ah, gun kantanin galkah in tua a kipai Sapulpa veng a om in, a veng lungchung lua mahmah in ah, security a lam khawng zong a kul lo, a khan zong a kicing mahmah khat mu, kei mu thei kisa mahmah. Upa teng a en dinga sam hong pai kim lo pah phot. A biakinn deih lo hi maw ci leng la, a deih lo kuamah om lo. Tuate en in a sung khawng vel nuangnuang in, neu deuh ve cih peuh. Hih santakah a biakinn phoisi pung, tua pen Church of Christ ta hi in ah, tuiphumna kuang om lo. Tuiphumna kuang bawl leng i pulpit khin phei ding hang a ci. Khangno khat bang peuhmah in music group teng i band hi, i drum set teng koi a koih ding neu lo ve aw ci. I behlap kei diam kici. Gamla deuh i paipaina hi leh minit tam kipai het lo napi in i pai ngei lohna veng hi in ngaihsut huai kei kici. Tua khahkhia. Tua zawh pen thungetna tawh pangin mit tawh et ding lamsangah ken hanciam nawn lo hi. Tua kawmkalah ahi bang dana biakinn lui ahi lo, zon theih, zat theih ding puaisate kiangah gen in, khat a om hangin motor parking ding a senpi het lo in ah, tua pen bangmah lawm le gual kiangah gen zom lo hi. Ka cihnop dan a dang hi loin, biakinn nei nai lo tengin zong ka om omna tek vua, na na zongzong, na na vaivai kai ve vua. No mai-ah zong kizong kha ngel ding hi. A hiang kinei nai lo hi. A hangin Topan kul sa nai lo hi. Topan kul a sak ding pen kingaklah mahmah tek hi. Biakinn fan ding ci zong kikaikhawm kei. Teng khat nei tangko kei, teng nih nei tangko kei. A tua val bel ken sum sa hian etsak nai kei ingin, kum bei mateng a sum ka lawn loh banah et loh ding kei a hanciam. Huai ham lua ka hiam kisuang sia lua, a sum gen loh a sum sa hian nangawn a en ngam lo hi ingin. Topan hong ompih ni takteh tuni a kong en uh, hong eng mahmah ung ka cih uh pen ko tung hong tun nadingin thungetna nong panpih ding uh tua hong cial nuam ing. Tua hi in biakinn tawh kisai in ah, building tawh kisai in, a innpi tawh kisai in hanthotna a nei hi lo hang a, bang hangin hih dinmun tung i hiam? Tua hileh hih i dinmun panin bangci kep a bangci kalsuan ding i hiam ci a, i kiphawksaknate, i kihatthotnate Topan hong lawhcingsak ta hen. Ken thungetna khat hong nei ning. Topa Pasian lungdam ung. Ka neih ngei loh uh nong piak hih biakinn hangin lungdam ung. Na minthan nang na gamzai nang hi ta hen. A zang na mi siangthote pawlpi a ding bek hi loin, note khempeuh vak kawikawi unla mi khempeuh thu umte na suahsak khit uh ciangin, Pa min, Ta min, Kha Siangtho min tawh tui na phum un ci-in sawlpina a om mah bangin, hih pawlpi mi mimal kim in leimong dongah nangma tecite a suah nangin thupha tawh hong tuam ta in. Hih biakinnpi a kemcing thei le a puah zo dingin pawlpi mi mimal kim thupha hong pia ta in. Tuni-in sianu a kipanin pawlpi mi hong kikhawm zo lo, cina luna a buai, a gim a tawl nasem silbawlte, nangman ko mau mah bangin a lungdam na tate ko tawh a kibangin thupha a kibangin hong pia ta in. Tuni-in Columbus khua a om Zomi Christian Church te i neih biakinn le amau a eng na mi siangthote khat ciat mailam hunah ko zong mi en dingin hong lamsang ta in. Ka kihatthotna khempeuh uh Topa aw, na minthan nang hi zaw ta hen. Genkhialh a om leh mawhmaina hong pia ta in. Jesu Khazih min siangtho suangin thu kong ngen uh hi Topa Pasian aw. Amen. Tua hi leh khatvei i vai khempeuhte Topa tungah lungdam kohna nei ni. Aw halleluiah, thiangtho kong biak Topa, lungdam hi. Tuni ko Zomite a tu-in ah Topa, ka tangthu thah uh hih lai Columbus khuapi ah nong asak man uh lam thu kong ko hi. Hih lai ah kihel mimal sim Topa, nangman thupha hong pia ta in. Topa, nangman ko Zomite nong it a, leivui pan nong lamto a, hih lai ah Topa, America ngam na thupha piakna ngam ah kiphu kilawm maw, ka sem a leng nong mi tampi tak nong puah a, hih lam, hih lai Columbus khua ah hih bangin ah ko makam tawh suahtak takin Topa, nangma minthanna tuh, nangma ngamzaina tuh, biakpiakna kong nei theihna tuh, hih bangin ah nangma thuciamte a tangtunna na pu na pa lam hi ngawl inn nuam sungah na om tu hi nong ci na kamciamte hih bangin ah a tak in a tehti nong musak man lungdam thu kong ko hi Topa. Na silapa Sia Ci Cin tung panin na hoihnate tampi tak Topa nong musak a, nong zasak a, lungdam thu kong ko hi. Tu-in zong pumpi ci le sa tu-in hih innte ah pan a hong lui ante ka ne tu hi. Hih ante Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. A ne a dawn mimal sim thahatna cidamna hong hisak ta in. Hih an a na a hong luanna mimal sim a ngim a toite theampo Jesu a min tawh thupha ka pia uh hi. Topa Jesu min suangin ah hih ka hun ka neite uh a kipat a laizang a tawp dong nong ompuina lungdam ko-in thu kong ngen uh hi Topa Pathian aw. United States of America gam sung hih Ohio State a a om Columbus khuapi ah a om ngei nai lo mun, biakpiakna kizang ngei nai lo innpite nangma biakpiakna dinga hong pia a, tuni a hon pawi hong bawlsak i Pa Pasian hong itna, Tapa Jesu Khrih hong hehpihna, Kha Siangtho kilawmtatna thupha in tuni biakpiakna pawi sung kihel a, ama khephungah ama minthanna a pulak a tatsa mi siangthote tungah tu pan a kumkhua in kipin khopin hong teng den ta hen. Jesu Khrih sungah pumkhat suak zo unau sanggam hi hang. Lungkihual in mah ciang suan khawm leng ei zawhna hong pia ding. En lawm zen mah si, i thuai zen mah si. Pasian tate lungkihual in om ciang, ngai nuam zen mah si, sang lawp zen mah si. Pasian tate zaila oi khawm lialian. I biakpa in zong lungthang vantawng pan eite kipumkhatna hong lungdampih. I thungetna le i biakpiaknate zong hong dawngin thupha hong pia hi. Jesu Khrih sungah pumkhat suak zo unau sanggam hi hang. Lungkihual in mah ciang suan khawm leng ei zawhna hong pia ding. Jesu Khrih i puak ciang lungsim puak ciat ding. Kiniamkhiatna tawh mah bang khawm ding. I phatsakna lungsim te paikhia ding. sung eite pumkhat suak khin zo. Kihuat ki-elna khempeuh nusia in, khut kilenin ma ciang suan khawm leng ei.